Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. May God bless you. Amen. Nang ni thokrim le phurit phur zong zong te u ka hne na local ula ke man ka chol ti rang che u isuan a hne na kal chu a chol ti rang lalpan malsawm che rawh se. Amen.